Sadurung iring-iring puniki kawit titiang. Lugrayang titiang ngaturang pangastawa jani. Om Swastiastu. Atur pangaksaman titiang. Pinaka panglantur sembah majeng ring Ida Dane para panonton sareng sinamian sane prasida ledang nedunin titiang wonten ipun. Titiang saking rombongan Sekaa Drama Gong Candra Dwipa. Gumanti wengi puniki rauh tangkil ngaturang sesolahan marupa drama gong majeng ring Ida Dane para panonton sareng sinamian. Mungguing carita sane praya katurang titiang wengi puniki. Janten sampun kasinurat kalih kawedal. Mapinunas mamurda Sinjang Wedah. Sinjang Wedah. Sinjang Wedah. Sinjang Wedah. Sapunika gumanti carita sane aturang titiang wengi puniki ring Ida Dane sareng sinamian. Sapunapi daging miwah kekebahannyane. Iring titiang Ida Dane malih mosmos nyaksiang tur nyantenang ritatkala titiang sampun ring sajeroning takut. Kewanten wenten panglungsur titiang ring Ida Sang Para Pajana sami. Sane wikan ring sajeroning drama gong, titiang nunas geng mrena pangampura pisan. Duaning janten duda luih munyuk lungsur antuk titiang ngaturang daging carita miwah lelampahan minakadi carita puniki, mangda ledang pisan Ida Dane ngampurayang. Inggih, sapunika gumanti murdaning atur titiang. Mugi riwastu wengi puniki titiang ngiring Ida Dane sareng sinamian ngaturang sesolahan makadi mangkin ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Sida mangguh dirgahayu, dirgayusa. Sapunika atur titiang puput. Om Santi, Santi, Santi. Om. Yén ban apa? Pasti tukang gambar. Jangan magambar, ya teman. Yo, yo. Nggih. Nggih, nggih. Wah. Isi, isi. Ya. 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 Lumayan, Bu. Tuh. Betul, ya, hampir. Adi, Ada di kafe nih. Ada, ada. Ampura, penonton aja di kota atau ini. Saja. Swastiastu. Semangat. Coba dan lu, lu swastiastu. Cepok naé. Om Swastiastu. Tepuk tangan. Ini malah anak-anak disiplin. Ah, disiplin. Sehat. Sehat. Mendingan raos, mendingan munyi. Pikirnya ngeren ya, pikir. Apa? Cang tumbén aturan ayah, jadi main aku nih nonton, ini tuh ramé, ini luar biasa. Oh. Duduk balik-balik. Coba. Pajang-pajang. Udah rada makan, belakang ayah, jam 5 bukan ini. Hah? Jam 5. Jam 5 tuh. Sing ada nyén. Ada apa panen, apa kan bodoh kan. Ye. Ada. Kota ni rada main atur ngayah, gitu. Ampura sareng sami, titiang puniki kumpulan drama saking Jogja, nggih. Ledang Aksaman. Titiang saking Gianyar, tapi ampura. Pasal penyatuan drama, drama, drama lawas, drama legend luar biasa. Mungkin ini adalah ciri daripada drama legend, dan akhir gerak, tetapi action yang luar biasa. Smile is the power. Tepuk tangan untuk drama legend. Ané penting kan orang tuh. Iya. Nyak drama lawas, nyak drama tua, nyak drama stroke. Hah? Nyak drama muda, yang penting penonton ini terhibur. Iya. Oh, ini penting. Nah, makanya cara sengaé, cara sesongané. Oh. Di sana gunung, di sini gunung. Oh. Di tengah-tengah gunung berapi. Apa arti itu? Di sana bingung, di sini bingung. Mari kita bersenang hati. Iya. Yang harus bersenang-senang. Mendalam gong maksud pertama kali. Tepuk tangan gong Bayat yang sudah terkenal. Dewa mana gong ini? Boleh bayar, Bu? Iya. Sih. Ya, nah. Luar biasa. Jadi, raga nak ngibur. Oh, ngibur. Ya, pokoknya penonton ini bedane, kalau tidak yakin ini sareng sami atau minum, nggih. Kenyang, minum. Cekan aja dulu, enak pinter. Kenyang, minum. Asal mudeng-mudeng. Mudeng, mudeng. Mudeng. Oh, nggih. Titiang Sadurung ngawit puniki ring sajeroning pamargi, titiang ngatur pangastungkara. Om Swastiastu. Nggih, penting yang ngatur orang Om Swastiastu kanggo, tengah kanggo, sepapat kanggo. Kira-kira nak pragina polos. Oh, ngono. Pragina polos sing dadi maksa, sing dadi. Yang penting jani kan Ida Sesuunan yang mriki di Pura Dalem. Tunas ica. Tunas ica. Oh. Tujuan iraga mai ngaturang ayah, tunas ica. Tujuan Ida Dané dini di Banjar ke Pura Dalem, tunas ica. Tunas ica. Tunas ica parahayu. Menghibur diri. Menghibur diri. Nah, do bakana makejang aja tunas ica mai. Sangga jadi nyén ke kayun ngujaran Om Swastiastu, ya. Jaga pacang tunas ica, titiang iriki ring Ida Betara Dalem, mangda sareng sami dipun sugih. Wawanin malih pisan, Om Swastiastu. Asal kita semangat. Semangat. Kan harus sugih, udah. Ayo, udah. Makanya jadi raga si Lewi panayan mesti magending mapan aja. Alih-alih ini pasti dua magending. Oh, apa kan? Iya. Ah, magending. Bila kau senang hati tepuk tangan. Hei, hei, hei. Bila kau senang hati tepuk tangan. Hei, hei, hei. Bila kau senang hati dan sungguh saat itu. Bila kau senang hati tepuk tangan. Hei, hei, hei. Rasa sayang, hei, rasa sayang, sayang, hei, rasa sayang, rasa sayang, sayang, rasa sayang, hei, rasa sayang, sayang, hei, rasa sayang, rasa sayang, sayang. Dah imbuh-imbuh, dah imbuh-imbuh. Di Juanda ada kemiri, di Pelatuk ada Kiranti. Buat yang janda, ayo kemari. Aku yang menunggu kau di sini. Asal pada janda main. Iya, aku harus berpikir. Iya. Harus ada janda. Iya. Rasa sayang, rasa sayang, sayang, rasa sayang, rasa sayang, sayang. Ngalih ja bong bang modél, meli bawang di Bedulu. Potongné jegég ngontél, yén ungkab sing isi bulu. Ya, tepuk. Gitu. Niki pantun tipe suar niki. Oh, gitu. Kaja-kaja luas ka gunung. Ngelod-ngelodan luas ka pasih. Déné? Napa buduh? Nyanyah. Tuh, iraga masih belum bagus. Sotan iraga dadi parekan niki di Puri Surya Dwipa. Oh. Ring sapa margin Ida Dogong Putra? Jayendra Putra, Bagawan kéngkén kau jaga putra. Sing bener ya, bener. Lantas Ida nak lungguh ada jaga. Jaga. Ratu Agung. Wantah patut sakadi atur nyaman titiang ipun ikampi. Rasa duminah dengar ring sajeroning pada wedana. Nika kemah kawinan rasa taler anyar dué maka sami prasida bagia ring sajeroning. Yén dadi lantas raosan peteng né. Ida sapaka ngaba galang, ida kala ida. Ya. Itu masih saya. Inggih, ya. Luwih kadi kartika masa kali rasa-rasa. Kula paripurna lebih. Apa tambah haus? Yén sapunika terma wecanan tokor niku, beda mangkin. Tiang sareng kalian napi mantuk sejati. Wénten menawi cecekal segala pekayun, menawi erang pekayun, muga patut baos. Muga baos gelah. Undang suka cita kayun gelah. Mula tuah sangkaning jaya jangkara, setata nampak tiaga. Ritatkala gelah medal mémék, yan wilang-wilangan gelah. Uling sekebat patang waton, jaya jangkara setata nyata lebih gelah. Mirip sing ada tongos gelah ngejang paman. Punika wantah swadarma titiang nyapata. Nah, patut pisan kadi pawacanan Palungguh Cokor Dewa manut ring sastra sané wénten. Suradya jaya nyelat lebur dening panas. Nah, kalih kasaja ento nang dewa. Sing tujuan ento ngaranang madan lah, ni, nak ni saja tu. Ya, nak ya, anak. Wong iya, ada. Ayo. Kalau ada dia madan saja. Jadi dia madan semen, sing ini mustikanya Ratu Agung. Medal semen Palungguh Cokor Dewa sakadi mangkin. Petata antuk titiang asapunika taler tanyang kadosan. Bawodana lamun mangki sampun siaga, yang menatap dewa tangan Palungguh Cokor Dewa. Durus-durus dewa. Nggih dadi nemu gelah. Éngkén buat atur cai negapin gelah sekadana. Pang jenar, pang dalang, kang mai bareng. Ya. Itu masih jauh. Kemudian lah dan tadi rasa serahina wengi dong. Mabaos tapi ning gelah. Kéné baos ini. Cening kadén sugra. Tiang lakar nyangsang lingsir. Cening mula muah muda saluang. Nyén buin. Bin mani bin puan lakar gerang bin tiang. Unduk lakar nayuh dia. Sing ada mula kuat. Wantah patut pisan. Palungguh Cokor I Déwa pinaka putra sinunggil ring puri. Sira ada jaga macam itu. Ané jani para sedeng gelar ané madan putra brahmacari ini. Lalu, naga lingsir Ida Bhagawan itu masih ati dalam tidak merasa. Mula dua kelintang suku ikat karo ngomong ikang. Ané madan Prabu. Apa madan Prabu? Apa ada di Prabu? Ini Uli di genah, uli di bingeh, uli di tongos, suba meneh. Mikir Prabu, mikir madan kaka, mati singa, segitu. Ané ada ring sajeroning Prabu sing ada ring kapertama rambut, ané mawarna suwun. Tur liu lakar apa tegesné? Selem kinarang pesaja pemawinan Wisnu Dara. Genah ini siapa? Oh, yén rambut né suwun, pesaja. Yén rambut sané satu uban, ada ketelu, ané madan uban putih, kinarang ané madan putih. To, né patut bahasane. Ada ketelu. Dibuatkan berdua ini. Ketelu, ada pembuah barang. Oh, wénten. Iya, sekondén bakal putih. Apa ada anu suku pasti barang. Lantas peteng madan to, nggih. Ada madan alis dadua padu itu. Nggih. Nih, tatkala lakar dadi madan sang orang. Nih, nih orang ini, nih, nih orang itu. Oh. Di sebelah atas nyuda timbang madan raris dadua, pang jenar, patut cingak gelah. Caksu, penyingakan dadua. Né nu cingak barang, né nu cingak itu. Donen percaya. Kuwi pun balik pun. Pang pada nemadan genah ini. Kirengan, ada karena dadua, né ngorang ini, né ngorang itu. Donen percaya. Bener. Mara apa kaireng ada dadua, né ngorang perut, né ngorang sing. Donen percaya. Di suba lantas makejang mara apa meneng ring sajeroning cakra. Ring sebulan madan puri. Sing dadi percaya. Di suba unggulan ring sajeroning puri, mara lantas ngabot tuun ka cangkem. Apa ada ring sajeroning cangkem? Ada né madan lidah, nyén malinggih ring tungtung lidah ring pemerintah. Sang Hyang Aji Saraswati. Ring sajeroning cangkem ada né madan untu gigi, ada madan tanggal, ada madan panglingsir, ada né madan caling, ada né madan Yang tanggal itu? Nah, né madan panglingsir. Oh, tanggal panglingsir. Ring sajeroning lakar nyangkep, nyungkuang sahananing parikrama, patut sajeroning panglingsir. Oh, wénten harus panglingsir. Di suba lantas jangkep makejang manut sakadi dening Sang Hyang Aji. Mara lantas raos ento mawinan. Cangkem besik. Bangunnya sahananing parikrama anu sumangkut. Di mana gigi? Bener. Iya, gigi lowong. Ah. Di suba lantas gitu. Mara lantas ngraos, mara bau dana tanda mati pada. Wantah patut pisan, sakadi welocanan Palungguh Cokor Déwa, puniki sampun anggén titiang niki pangajar. Kalau pangidang patuh, wajika, kayuka, manacika. Iya, ini. Tapi lu. Luwih kami baos itu, iya. Jani gelas panincap madan Brahmacariya Asrama. Kemana? Raos yang pang maluwah-luwah untuk kawisan yang berarti. Widya Sastra Sudatma Dipamita Tribuana Sumatera Prabowo. Ida Sang Hyang Agung pinaka pripun sinawi wah, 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 wah. Nih, kayun gelas adalah. Pang prasida tingkahning suta manuting bapa gawe ngemuang guna kendang. Betul. Pang udah gelah, bapak nang betul. Mudah gawe saya untuk kewibawan Ida Hyang. Yang sampun tadi kal, yang baosan. Alis, pang, jedut, pang, jedut, sampun. Ulun kaos Ida Hyang Sing Dolen, pang, sudah. Dina né jani, jadi cai masih ngalih. Cai masih nunas baos Ida Hyang. Pang prasida dina né jani gelah nyusup lan lama. Urusan sami mama. Ayo, nunas kaweruh pang. Kalah. Nggih. Nggih, betul. Kumpul di pantanan. Ini, balik kita. Di sejeroning buluh di mana malas. Pasti ada alas itu, Pak. Janten sampun punika akué. Para aku waskara. Sarwa mangsa, sarwa medala. Sarwa pamariyata. Nggih, leres, nggih. Dicéngkén déwék rasa kanéhan. Dicéngkén rasa déwék kanéhan. Liang kenal metu réh rasa sampun sida karya ingkang jagat. Melah kraos pemilih dani sida manunggal kraos, tumawis sekecang merap kabeh kekayan kang bapa nahan kayodana. Apa ning lanang? Sing ada lén mula sangkané mabesikan. Paitungan para pengabih, marep ring Ida Anak Agung mudan jagat ini di suana duka. Rasa telah kegelaran ajang baka praja, maka luwih. Asta brata panca suci dané Prabu, sila sesanané jangkep lan Ida Nambal. Nah, kemudian tu bakal pantangan. Jadi bakal ada penantian. Yén apa kalau dadi bantang bebaosan, masih déwék juara kalah. Surya saking wonten. Pidaging durus suka. Mamitang lugra titiang. Yén yasapuniki pamikiran Cokor Déwa, medal Cokor Déwa, saking kori barake rasa angob titiang. Napi sané makawinan? Riantukan Cokor Déwa sampun cesta kara ngamunerang jagat kadi mangkin, mawastu picik kadi mangkin. Sangkan mangkin kawisésan Cokor Déwa. Kawiyatnyanan Cokor Déwa ring sajeroning ngamunerang wana dada. Nggih. Menawi ta wénten baos akah, wénten titah sané patut katur ring titiang. Pidaging durus Cokor Déwa ketela pawecana. Paman. Jag sing suud-suud saja, Paman. Jak ragan ngajum paukudan gelah. Jelé ngelah nyén orang ngelah masih paukudan Paman. Kéwala pamekasné jani Paman. Semeng saja gelah nawang Paman. Pang prasida pedek tangkil di ajeng gelah. Mapan ada mula lakar gumanti sarat baosan gelah. Ida gén durus kepada peteng pawacana Dwagung, mangda titiang dados uninga. Yén nunduk kakertan jagat, Paman, sing nyanan gelah Paman lakar ngraosang. Ada ya i panjak buka kéné. Mula wit sangkaning dueg Pamané ya ngeterang ya i panjak. Duh, awanan i panjak makejang sumia ngaturang bakti. Yadiastun lawang pawistri ngamel jagat itu, Paman. Waduh, mamitang lugra titiang. Kordéwa taler satunggal mabaos sareng pekabé duané, jagat ngajum taler sentuh. Apa buin lantasné jani, Paman? Inggih. Paman suba nepukin, Paman suba ningeh. Ada karya dini. Makejang panjak-panjak langsung dia ngaturang bakti. Kangin raosang gelah panjak gelah. Ten wénten tios kamanah antuk titiang. Santukan dana suéca kepada orang yang pun dipiaya. Mawinan mangda kantos mangkin ipun bakti ring Cokor. Amongkén ya dueg Sang Ratu, Paman. Yén sing kabanda ban ya i panjak keto masih paukudan Paman. Nirdon saha murakadan keto namaosan. Kéwala Paman. Nggih. Rwa bhinédané di jagaté sing kudu dadi pasangan. Jelé kelawan ing melah, tegeh ing nepet cenik gedéné sing dadi lakar pasangan. Paman. Dadi lacuran saja gelahé jani, Paman. Apa dé mawanan gelah ngraos buka kéto, Paman? Né jani gelah suba nyangsan lingsir. Kondén lantas gelah mapica ngaturang Yai Cening, unuk malinggih di singasana. Ngentos kalingsirang gelah, Paman. Dados pikayun Cokor Déwa raris mangkin. Mangda sida pacang nyuksrahang jagat niki ring Ida Hyang Anak maka panyudi sapunika. Kéwala disubané kayun-kayunin gelah, Paman. Né pinaka né mula jatuh karman Yai Cening Bagus. Tuah ditu di Puri Ratna Dwipa. Paman kadén suba nawang. Kénkén kadi rasa puri di Ratna Dwipa. Kadén benyalatin, mungkin ida kadén sing atuh. Sampun lepas di buta kepala. Né jani ngetegalang Paman matur. Kénkén patene gelah, dija patene gelah ngabeang pejatuh karman buka Yai Cening, Paman. Oh, mami cek lugra titiang matur ring Hyang Cokor Déwa. Kémaon Cokor Déwa sampun sareng arsa. Bibih aku titiang ten manut ring kayun Cokor Déwa. Titiang pangabih gumanti mamanah. Mangda seterusa Cokor Déwa nglimbak ngriki ring sawekon jagat Swarna Dwipané. Benar. Samaliha mangda sayan-sayan gumanti Cokor Déwa madué prakanti ring Ratu sané siosan. Élingang Dwagung, damel pisan atur titiang, sampunang Cokor Déwa ngélingang indik-indik sané sampun lawas, Dwagung, sané sampun pincang, Dwagung. Kenapa Paman jani kénkén to? Manah titiang, Dwagung. Yén titiang gumanti ngatur kadi mangkin, mamanah pacang nintingang kawéntenan Cokor Déwa. Mangda sayan-sayan mawibawa. Sayan-sayan becik kawéntenan jagat. Waduh. Ri sampun ningal Ida Anak Lingsir. Titiang manahin rasa sayan-sayan ngremet, sayan-sayan nguratan indik prana, indik kasugihané ring puri. Antuk punika, Dwagung, sapunapi yén Ida Anak jatuh karmanya ring agung rika, ring Giri Lenga, Dwagung. Nika kamanah antuk titiang antos dadi nampéné Ida Anak dados macekan jagat ring Swarna Dwipa. Kénkén to, Paman? Manis saja kemekan Paman. Tur maning alus atur Pamané marekapin pagodan gelah. Oh, jumpu keneh Pamané pang prasida putran gelah I Cening Bagus nyuang ketemu ka Giri Lenga kéto. Mirib Paman sing nawang. Kénkén kadi rasa sakit atin gelah. Wong jagat gelah séda kaping kaulianné. Kadén yén ratuné ditu di Giri Lenga. Toné jani Paman pang prasida. Matur Paman, pang prasida pianak gelah nyuang kemu lén malu. Kenehang malu nah. Sakonen Paman matur, ngelah otak mapineh malu berpikir malu konen pesu. Dayan titiang sampun Cokor Déwa. Saling arsa iwang penampihan ring atur titiang. Saling wanci mabuat pacang atur titiang mawanci pacang. Sida mati tengah kawéntenan Cokor Déwa, madeg nata riki ring jagat sampun. Kéto atur Pamané luung saja. Kéwala kéné nah. Uli kijapan matan Pamané temu ban gelah narka. Sing Paman matur gelah suba nawang nyén pagodan Paman. Suba ngresep Paman kén raos gelah. Hah? Inggih, yén kadi asapunika ya, Brahmantya Cokor Déwa medér mawon. Salédang mangkin kayun. Gelah suba nawang. Gelah suba nawang, Paman. Né jani gelah nista, né jani gelah lacur dini di puri, sing ngelah apa, dah kawan Paman cukup. Pang prasida putran gelah nyuang kemu. Oh iya, sapunika, Paman. Kéné nah. Pang sing gelah dini uyut ngajak Paman, lek kapin panjang-panjang gelah makejang. Antosang sapenekan putran gelah gustin Paman. Ritatkala ditu, gelah lakar ngeras ngajak pianak gelah. Nyén jené demenina, nyén jené kenehang gelah lakar setuju. Sakit kuping. Di suba tuané nampi paminah kéné, pikayun ngudang jagat kéné-kéné. Nah! Nah! Cukup bakal. Mungkin dia sipil. Kelem ané jani sida golong pada mewakil jago. Gagal! Gagal! Kemudian lah. Apa nih? Kita tepuk tangan luar biasa, Riki. Duh, kéné suba. Tumbén tiang mriki ngaturang ayah ring Banyer, Désa Tanjung Bungkak. Tapi Banyer, Désa Banyer, Banyer, Banyer Kangin, luar biasa, tepuk tangan majeng ring semeton tiang ring Banyer Kangin. Sira tan uning di Désa Banyer, gumi sugih, gumi seni, gumi tepuk tangan majeng ring Désa Panjer luar biasa. Napi sané ngawinang? Hah? Tumbén jani tiang mriki katur ngayah ring Désa Panjer, ring ajeng Ida Sesuunan ring Kahyangan Dalem, no? Gumi tenget niki tunian wénten ibu-ibu teka matur ngaba keben sing mapanjén sing tiang. Ini tenget gumi, tetangga. Coba nih, gumi tenget, gumi sugih. Ya, ya neked tiang mriki, ya sangra tiang kan jero pecalang. Swastiastu, Gék. Nih, patut niki Désa Panjer Kahyangan Dalem. Patut niki kena drama gong, inggih, nggih tiang pragina terus parkir ring lapang, Gék. Tiang banyak kali tinggal, nah, igal jebol, coba deh. Coba, nah, ini penyangga luar biasa, iya, menculap tiang mriki. Ternyata tiang icéné tongos pepayas ring jabon tengah sisi Pura Dalem. Luar biasa. Bale lantang, para neked tiang ditu beteka ibu PKK. Ajak monas sekolah Berandan, nah. Majalan cukaplak, cukaplik, cukaplak, cukaplik. Kadén tiang sandalé mamunyi, ternyata jitné makinyuh. Ini gedén jit ibu PKK tuh. Maciri niki ring Désa Panjer ibu PKK, mokoh-mokoh subur-subur. Dados tiang mataken, "Bu, napi ajang-ajang sentrat nggih?" Luar biasa niki, alit-alit dulu ini niki, swastiastu. Ampura, Bu, sira madué kelinci jaman niki. Nggak boleh nakal ya, sayang, ya, nggak boleh nakal. Nanti tak kasih nyonyok. Aduh, aduh, luar biasa tiang tumbén mriki ngatur lain. Napi malih bén ibu PKK, mara neked tiang ini napi tiang tentang magenep tiang bangun. Mara neked ini pengiriman payas teka kopi. Kondén maan nyiup kopi teka téh. Kondén maan nyiup téh teka nasi kotak, jaja kotak, pejati roko magenep tiang bang. Maciri gumi sugih. Kéwala kéto, bas semangat ibu PKK niki kondén tiang suud mapayas tinggal jemaah abis. Ya jangan pesen nasi kotak Betawi aja di Panjer gumi sugih, nasi kotak uling Jawa, camé Cianjur, uling Cianjur, Anjur gén tiang, tiang bang bunyi. Berpikir tiang mana coba nah. Luar biasa di Désa Panjer ini. Ya, tak dengar tiang, tiang kenal jodoh dulu nih. Tiang kenal jodoh. Ya, ya, ampura, Bu. Ya, ini lagi kok nyanyi kan ini. Ampura, Bu. Ya, mara mriki tiang majalan di samping dagang. Wénten pecalang ajak dua kisi-kisi. Dédé, tadi dé, ada di dayang, ada, "Luh apa muani, luh apa muani?" Masaut pesen timpal bensin, "Sing luh, sing luh, bencong, tuh bencong." Bapak, tiang istri, Pak. Tiang tuh cewek, Bu. Ya, tiang memang sih beda, nggih, Bu, nggih. Ya, tiang abang-abang tiang sareng ibu-ibu niki. Ya, tiang di merek HP, ya, ibu-ibu niki Nokia, uning Nokia. Nongol ketat, indah, asli, lho. Ya, tiang kios. Ya, tiang HP merek beda. Ericsson, uning Ericsson, enak dilabak, isinya sepon. Dan kéngkén meskipun sepon isi, yang penting tiang laku. Kalau kéto, Bang, liu ja tiang nak ngorta ka driki, Bu, ya macelep tiang mai ka pura ngatur ngayah, ya liu terus nak ngorta tiang driki, ngorta ka den Bu, lo ngortané. Pih, yén gek teflon nih, deh main yang mekuus gumi Panjer, bisa kéweh belan ngelindiang ya di mati gitu bené. Secara koné ya, yén tiang ganti mai, ampura kalau nyanyi aja mati kan kita mungkin tiang koné kalau kéweh ya sakit juangan tiang mai ka Panjer, di rong lu jak telu kan koné melinggih. Ané si tengah raganta, tengawan bapanta, tengebot ibunta, ijo koné lindiang bencong te. Kesautnya, tan kenapi, Pak? Yén kéweh ngelindiang tiang bendan, ini kén tiang semeton driki ring Panjer, numbas kanopi misi pitu gebyong. Telop rong drué, jén kanopi, emper dan jén pitu gebyong, misi tulis beténé pelinggih Sang Hyang Bencong te. Man, yén ngedot terus jani yén nanti driki yén cara di Panjer kénten kocap koné, yén maampun ngelindiang rong telu, yén ngedot nunas baos mungkin nak wénten ciriné. Yén ngedot nang ibunta makatangisan, yén ngedot nang bapanta ngrecek. To, maciri lanangné, yén ngedot bencong to, kéngkén ciriné nyetak ya. Pesaut tiang ini, ampura, Pak, kayangkan mantra jero mangku, icén ya. Yén kéné-kéné satus tiban cepok, lekad, to, ya. Tios tedun-tedun ini, yén ngedot nang bencong to, gitu ya. Tios mantrané, sugra pamit anggota bicara, duh, linggih Ratu Sang Hyang Bencong to. Durus medal banyak kita murah, tuh nunas bebaos. Kriot, kita bencong, ngedot bencong to. Wénten ciriné kuning ibu, ah. Ibi, siapa sih manggil-manggil Eka? Aduh, ini akal adalah jodoh dia. Jadi Bu, ya banget ini oyong sama kuluk, Bu. Nih ya, yonya mekiset nih ya. Cuit, Pak. Dija nyaman aja aku. Nggak boleh, sayang, nggak boleh, sayang. Nggak boleh nakal, sayang. Nanti ada hadiah, ya. Per orang dapat 50.000. Wah! Ngoyong, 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 ngoyong. Dut, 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 dut. Ampura jero, sira madué kepatut niki jero. Mara ora mampir dekat tali onyang mené. Wéh, Gus, mémé cuma ada jepis. Mongkek ini main ada gaé. Tenang, ngoyong, makanya harus ngoyong. Diam. Diam ya. Jalan ke nama diam. Video apa? Oh, marong nah, bolon di bawah. Megaé, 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 megaé. Nah, ini adané jani drama gong inovatif. Pang sing cang di galiku misi keyboard, jadi pang main drama misi keyboard kok. Harus raga mengembangkan drama gong mengikuti zaman. Tepuk tangan buat drama gong kita. Harus mengikuti perkembangan zaman. Aduh, jangan kali jodoh. Ayo, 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 ayo. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Ya, duduk, duduk, sayang, duduk, duduk, duduk. Oke, kali jodoh kali ini. Swastiastu anak-anak bunda. Swastiastu ibu. Aduh, padat sekali ibunya. Tapi apalagi beli yang sebentar ini. Ampura Bu, sebentar ya, Bang Sami. Yén tiang ngalih jodoh, pang né padat-padat kéné boleh mampir. Yén beli, wénten pantun spesial buat belinya. Canang gentan maraka manggis, meli salak di Bedulu. Saja misi tang canang linggih, sakéwala bawang bécéng misi bulu. Apanya? Tangannya dan daging bulu, kakinya. Nih, Gus dengan niki. Siapa namanya, Gus? Siapa namanya? Gus D. Ada niki siapa namanya? Bayu. Bapak, sira bes kaya, Pak. Aduh, swastiastu sayang. Sira? Patuh kate. Ibu, kate tiang pun mategul, Bu. Tenang, Bu. Tan kenapi, Pak. Yén kéné-kéné tios pantun. Ujang di atas, banjir di bawah. Uban di atas, kenyir di bawah. Yén rereh tiang niki, yén bapak beli yén niki satu, dua, tiga, pasti soroh pasek. Nggih, pun wénten ciriné satu, dua, tiga, pasti soroh pasek. Yén bapak niki bakal pasek Pulosari, yén Gus niki pasek Gel-Gel, yén si kelod niki mah tiosan uling-uling niki bapak ciri pasti pasek kayu selama. Ayo coba, coba nadanya di mana sayang? Tuun apa sih? Coba tuun sih, singkat tolong. Ampura Bu, tiang atur demang. Niki munyi dia agak serem kidinge, ampura nggih. Wau tiang numbas sosis bakar, dia katanya mencelap soalnya. Enggak, saya enggak, enggak. Banyak jok pecalang aslinya. Sangkaning rasa sayang tiang kapining beli, akejep dogén beli aja kapining déwék tiang. Suba jelék bayuné, rasa laksanane buka bangkung ngamakula. Kelingkang-kelingkung, tiang jalan mulih, nelponin beli. Uli rasa sayang tiang kapining beli, kadi rasa uling ebo kanti napakan batis beli tiang ngenah. Masaut nak tiang jero. Abali adi jani. Pun pirang Ida Dané bakal di Désa Panjer. Betawa aja di Désa Panjer, ini orang di Indomaret, kan? Apakah anu diané? Bekak mudiané titiang malinggih riki. Mula bangol kaé. Da bas lucunya nak mana nyekak lain kejadian ya. Salam kenal kami, dumugi rahayu, sehat, panjang yusa, pang terus pekak midang atur ngayah ring ajeng Ida Sesuun nih kami, sehat nih kami, tepuk tangan buat kami, luar biasa. Untuk tiang pempes, enten beli, Ampura, Bu. Niki pun nyaman tiang. Niki pesené Luh Kembang. Jangan berpikir ya ini. Luh Kembang Pelung. Luh Kembang Pelung. Man? Luh Kembang Pelung. Man gégén. Kéné Luh Kembang Pelung. Ah. Nah, adané kan pelung. Man sujatiné? Putih, Dik. Niki, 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 nah, coba main. Coba nih, ah. Niki, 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 niki. Boleh nih, dedane nih, dija mengalih jegég cara cang kéné dini. Ah. Yén cang bepercis jeneng cang, cara artis Jakarta. Elvy Sukaesih. Ah, di Jakarta, Elvy Sukaesih. Buk, buk. Buk, ya. Sing mirip jeneng cang cara Elvy Sukaesih. Caranya? Ada nih sekan-sekan mirip artis Jakarta. Caranya doang mulanya. Iya. Tina Tut. Oh, Tina Tut yang gedé tuh? Oh. Asik cocok. Iya, Mbok, ada. Di caranya? Iya, Mbok, cara artis India. Cara India? Oh, ini saya kenal di APP itu. Oh, iya. Ampura, Bu, niki langsung tiang datangkan artis dari India. Adiknya Shah Rukh Khan, yaitu Rongsokan. Rongsokan. Kéto nang ajak nyamuk, né jelek-jelek kan urip. Sing kéto, melah mani-mani raga nah. Harus ingat raga pepayang. Meskipun raga dini ngoyong di padukuhan, body dan cantik itu harus tetap. Yén cara cang saé ngajak artis Jakarta, yén mbok lén, yén mbok niki di alasé saé cang ada masih ajak bojog ké. Nah, jangan jelek-jelek kan kok, Bang. Masih jelek yén di Jakarta lo jegég-jegég, jangan Luna Maya, lo Luna Maya dah. Luna Maya, Luna Maya, betul nah. Nah, gitu, Bang, gitu, Bang, maksud Bang. Akhirnya tuh gitu-gitu lo, Bang, lah. Benar. Ada nih jelek-jelek, ya, mau ke Bang, mau sing kéngkén. Ada sing kéngkén. Lo mau jelek, mau sing kéngkén. Jelek ya mau orang lo mau sing kéngkén. Yang penting mah kan dulu nih. Yang penting apa? Dulu lah. Yang penting luwung gitu apa mabuk tanah begini. Nya orang. Mabuk tanah. Mabuk. Apa? Bajang tingting, nah, doang bajang tingting. Bajang tingting koné ya. Yén bos tekan bajang tingting, sing nyedot, hah? Ya, melali. Iya. Ajak aja melali. Iya. Bah, aja tiket cang, nih yang mau tiket. Aja. Pesawat yang paling luwung. Ada paling luwung. Paling mahal. Ada yang ngangkat. Yang ngangkat. Sing kuyung jalan. Sing kuyung jalan. Oh, iya. Pesawat apa doang boleh? Iya. Pesawat apa ada nih? Lembu Airline. Mengenal mau buka dulu. Wéh, ngujang ya kata kita kalau orang jangan mau kita masih lemah ngayah cara jani nah. Oh, gitu. Mau, yang malu-malu gitu, yang kayaknya buat bisnis ya gitu. Kayak buat bisnis kalau kamu, jangan bareng-bareng tegak itu nya. Hah? Untung kok orang bareng-bareng. Hah? Nah, mau dijual aku. Oh, gitu. Lo jangan sing mau ajak lo jalan dini, bukan awak di alas ya. Benar. yang nyamuang adik. Maksud paling kendih no. Oh ya, di Luh Kembang Kuning lah. Pasing sakan ada. Yo nak anak. Ya, saya tahu. Ya, Luh Kembang Kuning dah. Duit nak malu-malu. Duit malu. Gak malu, di Luh ada. Ini balik-balik sing ada. Sing dulu, Pak. Oh. Bang, ada suba nawang. Suagian iraga niki idup di alam sing, yén sing tiang ngenang mai caca cicing, ada i bunga, ada i sarang, pang ada apa-apa nyakan, sing gitu nah. Eh, malu, malu, eh, malu. Eh, udah, Bang, ada sarang, ada bunga. Oh, nyang, oh, ada mata nyampan, oh, ada sarang, oh. Eh, enak dah lu. Kalau ketawa ngerayu cowok, kena nagih. Hah. Kasar suba kacuna, lima kawan. Iwang tembong, jak setata liagan, kéngkén cara main lawan ibu, ada dongeng, ada liagan. Malu mai malu mo, jadi masih mo. Eh, lo, malu ya, raga nyawa peling-peling padanya, nawang gede-gede. Nanti dia paling gede, ya, ketahuan, tanya, paling joget, paling lalu. Paling gede lah. Tawang itu tidak ada paling gede, no. Jangan lagi tanya. Ada kami ini, orang ini sekarang. Eh, malu, malu caranya, karena orang yang paling gede, orang malu-malu. Mak, jadi, Bo. Nang siap malu, Bo. Masih. Bo, gede, gede, Bo. Ya, namanya, tapi jegég. Masih jegég, ada jegég. Oh, masih jegég. Oh, kejang, oh, masih jegég. Belum telepon, masih jegég. Eh, malu tuh. Jegég, malu. Oh, yang penting, kapan lo mekat, kulit jegég lo jegég. Datang sekolah lo, pasti lo juga jegég. Tapi ini kulit lo, gitu, kok. Bener. Aku mekas dulu. Maka sujatine tiang nak suba nawang. Yen uling tuni, sadina-dina pragat liagan, keputing sakéwala maka sujatine. Nak nawang, tiang suba nawang. Tuah agol-agol keduka keto kasih. Apa kejinan dewek nak suba pragat, tiang nak suba suud nyakan. Uling tuni, Oh, lu ada, Seduk saja nih, Bu. Ah, tentu. Yo, kudu, Bang. Oke, ya. Aduh, ini yang benar. Eh, kudu, Bang, ada, malu, mandai, ada doli, ya. Tuh, kan, kayak doli. Dia nak buka pintu. Saya nggak bisa ngajak kamu. Cerita buka pintu, sing keto lo. Kan saya udah masih itu lo. Dia nak ada lo masih itu, naik masih dia bani-bani, dia nggak mau beli, ya. Ya, biasa, belum, paling sedih itu ada nih, sudah suami, tapi nyamuk. Tuh, kan, Balik, Kak. Yang hidup boleh, yang sing bes keliwat, yang bes yang kejam. Nah, sing bes salah, aduh. Begitu, anu, mari kita gede gadani, pamekas kita. Jangan suwun-suwun, ayo, suwun-suwun. Nah. Jani, tiang bener ke bakal betul, jani kelawan itu, gitu, kelawan itu. Oh, anu, sama ada, mau itu, pada penyamu, yang ngajak ini, ngajak itu, ngajak itu, itu, ya. Jadi, sih, itu jadi apa nih, kan, sekan nih, kalau orang nak ketawa, apa masih keke, dia tenang, lo, eh. Gini kok, lo. Keke, lo. Apa mendenang, lo? Kapening payunukan dewek madu ini, jadi pedukuhan ada. Di pedukuhan lebur bangsa. Nah, kan, di dewek ajak kakak, dogén ada. Bisa aja sih, ada. Sawitra ngajak pepurun, dogén ngajak bojog, ngajak macan, dogén. Aduh, aduh, yén ada pidan, itu oleh budak berapa dogén, dogén ngajak ini, bensin bojog, macan, bensin pedis, bilang lah, satu dogén. Ané tenang-tenang tiang. Oh, kemudian dari bapa dini, menolong di tengah alas. Yén biasané pasti kok ada lah. Nyama berani ada, tuh sing ada di lénan pedih, punyan-punyan, nang bebugang dogén, ngapa sujatiné? Wah, mirip nawang, dija kawin lah, keluar. Tolong kemudian kali ada di tengah alas. Oh, iya, iya, sing, iya. Eh, megang lah, apa, apa? Wéh, ini. Ini, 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 dengan melang-melang, melang kena malu, marep kén bapa. Yén biasané kondén ngrasa, udan bapa uli pepulasan. Suba cening sida sedia kén ukunan bapa, kal kopi, apa yén teh. Sedia sebelum meja, jani adi bisa mimpi kondén. Tergantung jadinya, teh. Tergantung ya kita. Kencengnya patuh kalau dia. Bani kapining ragan bapa. Yén sepatutné tiang nyapa saketekan bapané, nanging bapa dedaunan, ajeng-ajengan, tiang nak suba-suba dadané, pagarapan di Tunipau, nakan tiang suba-suba, ngejuput suba-suba, sakéwala bapa. Apang ada sekal tiang di tengah. Duh, lah, aku, duh, aku, Apa di sekarang cening di segera mungkin. Guna rasa sayang bapa, guna rasa, nyet bapa ke rupa dan cening. Nah, kenal orang. Yén paulukan tresnan bapa, sayang bapa ni sanget tiang-tiang kajang. Suba rasa baat ben tiang nampun segani bapa. Benar, benar. Sakéwala pangandika Réh niki ngrasayang tiang yén betul kekéné tiang. Méh-méhan lebih kekéné sing dasa tiang ketakon. Kapung raban bapa. Paundukan di déwék ada dini, kéné ngalasi bapa. Kéwala, satunggal tiang ketakon, kapining raban bapa. Undang bapa sunyap, nurin tiang. Apang soléh rasayang tiang. I déwék ajak patutan dogén tegén ngadeg to, macan putih dogén. Sing ada nyapa braya dogén. Ngaku sujatin bapa, kawitan tiang, kawitan bapa. Apang kawan tiang, dina sepatu tiang, Tuhan, bapa. Ba. Salam mulia Nailo. Uling tuni sesai tiang takon, mirip pokok nawang, tiang sing nawang, sing urip bapa, nggih sujatinné, tiang ada ini, ajak ketemu dengan bajang-bajang, abi tiang sing ada ini, sing ada, yang bapa, kan bapa, ke anak-anak. Adi, yén wian pun ya sakit. Kal kenep ceninge. Marep kén nang bapa, makan bapa sing ngepahan, nyén sujatiné cening. Uli dija sujatiné cening. Nah, mirip palumayan bapa suba. Kéné nang kén dengan cening, yén sujatin cening, uli dija gumanti kawitan cening. Jani bapa ngolih cening. Mirib sing ada jalan bapa makelid buin kang unduk-unduk cening. Mai, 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 mai. Cening ngelah rerama ngudiang sing. Ngelah cening tegak, polos cening lekad ngudiang sing. Ngelah tiang kamu. Kéwala ada indikané mawinan bapa sing kanti megah. Jani mirib kanu maya bapa pangénténgan. Kéwala pangidih bapa, disubané bapa cara sesengaké ngagah balang, magenep nang pesuné. Magenep katuturan bapa kén cening, da yén cening tuna sayang kén bapa, tuna tresna kén bapa, kéto pangidih bapa. Ayo, cening buat bapa. Bapa, sing nyaman bapa bakal sedih. Kénkén jeg tutur bapa, tiang bakal sedih. Pamekas inget tiang dokter, tiang awak, awak kawitan bapa. Tutur tiang, bakal melaksanakan ada bapa. Yén wit ceningé, mula tongos palekadan cening, sing ada lén ditu di Ratna Dwipa. Di Ratna Dwipa. Bener. Oh, jangan puri jagat. Ratna Dwipa, bapa kena banyak pengayah itu di puri. Pun bapa. Kéwala lanturan. Bumi Ratna Puri, ané lekadang bapa, né tongos bapa, karejep dening Prabu Girindra. 5 yuta banyak yang makejang pada prasta sing nunduk nang ngajak Ida Dwagung Lingsir sing sida Ida nyeneng malih. Sakondén Ida lepas, ditu Ida mabaos ring Ida Dané. Oh, oh, bapa, lain pun. Baik raga kita sing raga, bukan raga né, uli dini di tanah raga punika. Bemani kang ada mengingatkan, pang nu ada nyelekang madan. Jagat raga punika kéto baos. Sing orang apa-apa pun bapa. Melaib bapa mulih. Lah cuma dapetan bapa, mémén jenengé. Mémén. Suba pragat, suba mati. Mémén mati juga suba. Cening melisa di pabelangé. Kadi celekak-celekak cening. Lu cening barak cening. Sing bapa ngeran apa? Jemak bapa sangkul bapa cening. Lain bapa makecel, bapa belum bapa. Ben bapa makecel ke belum bapa. Ini, ya, adi kaka ini. Ada, ada, ada. Kali ini, ini bapaknya mati di samping dia. Melisa, melisa, kangen, kangen bapa ini. Né malu, Bu. Né bapa sing guru pada dia, bapa. Yén bapa sing guru kadang cening. Pisagan bapa, lo rumah bapa. Yang panak pisagan bapa. Bener. Pisagan bapa. Untung masih bapa, ulah bapa ngayun dia. Bisa kok saya mati, dia ngajak bapa. Ih, bapa. Sing nyanan cening nyebut tangga. Nang kedokang, mirib lén rasa tresnan bapa mapianak kén cening, kén cening maka daba, lén ada rasané. Pulang yang bapa, yang dua pegang bapa sing. Tu kadén yang sing bapa, yang kan panak bapa, kadén yang panak bapa, yang itu sayang bapa, kén yang. Ya, biasa sing, dia pun sangat berdoa semoga ini. Pak, mendengar yang ini, dia pun berdoa. Di rumah yang ini, Bapak. Rasa sakit kematian, Bapak. Ampurayang. Sing kéngkén, Ning. Mula pantes cening nakonang. Dija mula wit kawitan cening. Pangidang cening ngenehang cening dadi dija. Kéwala pamidih bapa. Disubané cening nawang jani kéngkén irikitang. Majalan idup cening ajak bapa. Ba tuna tresna kén bapa lan dini biasa. Da klénan beda. Beda ada dini ngajak papat dini mula sangkan nangkapang déwék pasti ada dini. Bapa masih lo, masih, masih. Lo contoh yang Jadi, pamekasné biasa ka tiang sing nyama tunggal ngajak lo. Tang di tresnan lo kéto. Lo ke depan lo. Jadi, tiang lo kena sangat Benar, Mama. Jadi, punya kena nami lagu. Masih lagu terbunuh. Punya kena nami lagu. Bang Tejo, bapa mara betul di lapangan. Kéto kegiatan beliau kéto jebak jani. Kalau itu, apa yang kalian bakal penyakanan dengan hidup, udah nih, ling, ling, yang lapangan. Tiang sami cucu pesan. Olas bapa ni legan bapa. Mumpung kula ukudan tiang, jajah puniki, suwun ngalih tiang. Yén amun kadi rasa ampun, napa tiang wales. Ingat peringatan itu, menurut kalau latihan malu. Lalu, pancing di Kaleman, betul. Betul, jelas tuh, ya, beda itu, di Macan Putih. Tuh, jadi, ada aja, kau dia orang nyake, orang nyake, dia orang nyake. Nah, jadi si Ceko berapa? Bang, yang mana ya? Ya, itu yang kamu bisa ngomong. Wah, lu, lu, katain, boy. Ini mawon bayu di tengah laut. Tapi ada yang bilang, ada yang Apan ya I Macan Putih, gawe beda rupa, tresna kapining déwék. Yadiastun mereka berdua, satu ada kepenangan dia bilang, tapi kepenangan sudah Sing dia, kenapa yang jadi ngajak bapa, semua semua jadi ngajak bapa. Yang sering mengatur déwék, ada apa? Yang menjadi bakal luang, kamu tahu kan dia? Apa lalu ya tahu kalau yang tahu apa? Eh, Kang, eh, Kang. Eh, wani milu. Milu jadi yang barang-barang kamu ketegal, eh. Nah, kalau ada apa-apa, ya, Kang. Tadi bapak. Kalau makan, orang kecil sing nani, Bos. Ada, orang pakai bojor, aku minum aja barang-barang. Bojor, bojor. Kuliah bukan ini, ini. Kan bukan kita seneng pecah. Sing kéngkén kata suajang sesai, tresna takut diri déwék, takut nulung surah harum, gaé déwék ada di sini. Bener, pemekas aku. Né jani kena tiang bakal luas kabian. Sang suba telah, kesiput sebelah. Dulu ini tiang dulu, kenapa sang kena tiga, namun, ayo, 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 ayo.